Discord reimaginado al español por Nike. No soy fan de My Little Pony, pero me encantan los ponis. ¿Alguien más aquí que le guste eso? Me encantan las ponis. Por todo el cuerpo sembrando semillas. Ay, pero qué rico, no puedo sentarme, me duele atrás. Pero cada vez que diga Discord pongo el sonido de notificación de Discord. Distrayendo solo para molestar. ¿No quieres molestar? Como su presa o solo otro medio para volver a molestar. Soporto más, me saldré del servidor.